bardziej Niemcami albo Ślązokami? Jak to tu jest? Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam Was, Rostomili ze Zymbowic. Dzisiaj zaś Was byda kludził po północnych placach Górnego Śląska. Proszę Was na ten tajnik. Zymbowice, po niemiecku Zębowic, a od 1938 roku Fürendorf. To gmina wiejsko w wykrysie łoleskim. W samej wsi Zymbowice kwateruje prawie 1500 osób, a w całej gminie kole 3700 osób. Do gminy przynależą Kadłub Wolny, Freikadłub, Knieja, Łąka, Lękę, Łosiecko, Oświecko, Paczołków, Paszolkał, Prusków, Pruskał, Radawie, Radał, Siedliska, Siedlisk albo Frajpipa. Zymbowice powstały we XIV stuleciu. W Abstimmung 20 marca 1921 roku za Niemcami welowały tutaj 393 persony, a za Polską 369 personów. Wieś została po niemieckiej zajcie. Do dzisiaj pomieszkuje tutaj mniejszość niemiecka, a miana na ulicach są we dwóch godkach, polski i niemiecki, co gwarantuje ustawa o mniejszościach z 2005 roku. Zymbowice leżą 90 km na północ od Katowic. Tutaj na tak zwanym Śląsku Polskim, no i tutaj we Zymbowicach, Zymbowic, mamy miejscowości, które mają dwa miana. Na tabulach mamy miano niemieckie i miano polskie. Brakuje jeszcze śląskiego. Mamy tu mniejszość niemiecką. Mniejszość niemiecką to tak richtig niemieckie Ślązoki albo śląskie Niemcy. No ale są persony, które bardziej i czują ta niemieckość. Już nie będę w to właził, czemu tak się deklarują, a beispiel nie deklarują się jako Ślązoki. Tutaj w 2002 roku podczas spisu wszechobecnego, teraz mieli zaś spis wszechobecny w 2021 roku, no ale jeszcze nie ma wyników, a ze 2010 albo 2011 nie mam danych. Co wam chcę powiedzieć? 2002 rok spis wszechobecny. Tutaj mamy najwięcej personów w całej Polsce, na terenach całej Rzeczpospolitej, które deklarowały mniejszość niemiecką. Najwięcej personów procentowo. Wiele to było? Prawie 44% w całej gminie Zymbowice. A jeśli się rozchodzi o większe deklaracje, śląsko i niemiecko, to było 59%. Toż Poloki są w gminie Zymbowice w mniejszości. Tutaj mamy mniejszość polską. Co byście wiedzieli, że są jeszcze takie gminy. W 2007 roku podczas wyborów parlamentarnych do Rzeczpospolitej, do Sejmu Senatu Rzeczpospolitej Polskiej, ponad 50% personów ze gminy Zymbowice zawelowało na mniejszość niemiecką. I to była jedyna gmina na placach dzisiejszej Rzeczpospolitej, kaj mniejszość niemiecko uzyskała ponad 50%. Toż widzicie, jaki tu jest fest niemiecki mental. To jest większy Śląsk, to jest Śląsk, do którego musicie przyjechać, jeśli jeszcze żeście nie byli. To jest Śląsk większy i co by spokopić Śląsk, to trzeba na te place przyjeżdżać, bo Śląsk jest roztomajty. Za nami klasycystyczny pałac z przełomu XVIII i XIX stulecia. Postawił go tu książę Raciborski i w 1921 roku spoliły go bandyty, polskie powstańcy, które tu robiły rebelia i wywołały wojna polsko
niemiecko. Pomniejszono pałac wtedy, a po 1945 roku, kiedy zaczęły tu reskirować polskie komunisty, przejęło to wojsko, nie skorzej było tu szkoła, przedszkole i jakiś werk. Teraz w rękach prywatnych. Niestety ta nasza śląsko-erbowizna niszczeje. Zobaczcie, jak to wygląda. To wszystko tu fajniste, bo mamy całki kompleks. Te kolumny i jedna się ostaje, dobrze to dachem je pokryte, w ktoś to przejął, bardziej nie niszczeje, ale mam nadzieję, że jeszcze lepsze czasy będą czekać ten pałac i kiedyś będziemy mogli piękny pałac podziwiać, tak jak to było w XIX stuleciu i te czasy będą tutaj Polaków wracać. No niestety, Poloki to zniszczyły. Trzeba tu powiedzieć, jak było. Przy pałacu mamy takie gospodarstwo Bauerhof i insze. I co tu mamy? Cigi, krowy, kaczyce. No i największe chyba zaskoczenie, sorniki. I jeszcze większe zaskoczenie, jeden biały sornik, albinos. Macie tam uwoz do w Sosnowcu, w Warszawie albo Kajś. A zichernie, przyjedźcie tutaj. Zobaczcie, co Śląsk proponuje. Rzymskokatolicki kościół w niebowzięciu Najświętszej Panienki w Zymbowicach powstał w 1911 roku. No ale wcześniej był tu inszy kościół, drzewiany. Pierwsza parafia to jest 1285 rok. Kościół wybudowano na przełomie XIII i XIV stulecia, a był to kościół opactwa cystersów. Istniał tutaj aż do 20 lat XX stulecia, kiedy przeniesiono go do Glajwic. Tak to jest często ze starymi drzewianymi kościołami, że rozbierają je i nie skorzy przenoszą na inszy plac, a w tej miejscowości, jak był ten drzewiany kościół, budują nowy kościół, większy, murowany. Tutaj w kościele zachował się jeszcze stary zwyczaj płacenia za place w kościele, za ławki. No i beispiel, tu na godzina 7 mamy 7 personów, na godzina pół 10 mamy 8 personów i jeśli nie ma tutaj placu, to nikt inny nie może tutaj im zająć tego placu, bo oni mają pierwszeństwo, oni mają to uopłacone. Już mało kaj zachowały się takie zwyczaje, najczęściej jeszcze na wsiach, no ale pamiętam za bajtla w moim rodzinnym katowskim Łochojcu jeszcze coś takiego było we rzymskokatolickiej parafii, no ale teraz już tego nie ma. To już wiem, o co się rozchodzi. Przy kościele w Zymbowicach mamy dynkmal ze I i II wojny światowej. Tutaj będziemy oddawać zoca tym Ślązokom, tym śląskim Niemcom, niemieckim Ślązokom. No i Ślązokom roztomajcie się oni określali, którzy tutaj żyli, którzy zginęli na frontach I i II wojny światowej, inaczej I, II weltowego krigu, jakby niektórzy takie śląskie Niemcy powiedziały. No i zobaczcie, najmłodszy 17 lat, no, poru ich tu mamy, beispiel Lenz Theodor, no i starszy 48 lat, beispiel Kin Józef. I całkie familie ginęły. Beispiel mamy tu Kin Alois 23 lata, Józef 48 i Konrad 28, Roman 31, syn i ojciec ja na wojnie
ginęli. Tutaj mamy szajbnięte po niemiecku, to przeczyto moja baba, moja frau, Weronikę, operatorka kamery, bo ona lepiej czyta po niemiecku niż jo. Proszę. Gedenkstätte der Kriegsopfer 1914 bis 1918 und 1939 bis 1945. Ewajge Ruhe schenke allen oher. Troski oddam z ojca naszym ojcom. Sumy we wsi Rudawie, a mono jakby to miejscowi powiedzieli, bardziej we dorfie Rudał. Ja. I kajmy są w kościele drzewianym ze 1500 roku. No ale tak nie do końca z 1500 roku, bo w 1500 roku była pierwsza wzmianka o tym kościele. No ale on już tu istniał wcześniej. No i stoi do dzisiaj Kościół Świętego Krzyża. Dzisiaj takie wezwanie, a no i przód Kościół Znalezienia Świętego Krzyża. Przy kościele we Rudał zaś mamy dynkmal ofiar I i II wojny światowej. Zaś pora 10 albo nawet 100 familijnych mianów i zaś muszę oddać z oca tym wszystkim naszym ojcom, którzy walczyli na tych ziemiach, bili się na tych ziemiach. Tu jeszcze poproszę meine liebe Frau, co by przeczytała po niemiecku ten szajbunek. Dieses Kreuz wurde zu Ehren der Gefallenen im Ersten Weltkrieg 1940 bis 1918 gewidmet und erinnert sogleich an die Gefallenen im Zweiten Weltkrieg 1839 bis 1845. Erneuert durch DFK Radau 1991. Rok przed moim narodzeniem DFK, czyli mniejszość niemiecko we Radau, ten dynkmal tata Bula ustawiła i o teraz oddawą z oca naszym ojcom. W Radawie znajduje się jeszcze palast z XIX stulecia. Dzisiaj Dom Pomocy Społecznej. Palast otacza dość srogi park, srogie założenia parkowe, stare strumy. Tutaj mamy staw. Myślę, że to są takie pozostałości jeszcze po tych czasach cysterskich. No, skoro był tu cysterski klasztor, no to oni właśnie mieli takie stawy, były rybniki i tak dalej. Pamiętamy to ze inkszych wsiów, są te założenia cysterskie albo pocysterskie. Tutaj Himmelwicja, bardziej bliżej mnie Rudy, Welera Ciboża. Ja, to jest taki fajnisty klimat, romantyczny klimat. Jeszcze tam się ciągną te założenia parkowe, no ale już nie będziemy wszystkiego tu pokazywać. I oni ma dendrolog, co by się tak znać na stromach, no ale gołym okiem widzę tu stromy, które mają porasplot. Co, kocurku? W sumie w miejscowości Kadłub Wolny, Freikadłub, a za nami
gospodarstwo agroturystyczne pod Kotwicą. A na kaj można zjeść świeżo ryba, pstrąga i tak dalej, kapra. No a co na placach tego gospodarstwa? Stary młyn ze zaczątku XX stulecia. Fajniście, prawda? Podoba mi się to. W 1605 roku, we wtorek po Niedzieli Palmowej, 7 chłopów siadło do stołu z baronem Johannem von Bess, który reskirował tymi placami, i podpisało wykup ziemi. I w ten sposób uwolniło się z poddaństwa, z feudalizmu. Najprawdopodobniej było to ino 7 przedstawicieli tych chłopów, tych, którzy tu byli bauerami. I bez to dzisiaj mamy frei kadłub wolny, a wcześniej ta miejscowość się mianowała Wielki Kadłub, Gross Kadłub. A na pamiątkę tego, że oni się wyzwolili, to je wolny kadłub. I to był ewenement. 1605 rok. To wszystko za zezwoleniem Kaisera Rudolfa II Habsburga. Najprawdopodobniej tutaj, w tym szynku, bo rzekł znot, że we szynku to nie ma już ten, no, ale tak myślę, że to było kaś tutaj. Wyzwolili się i tu też mieli swoje prywatne lasy, które, tak jak że spokopił to, do teroski są tutaj w kadłubie. To wszystko od autochtonów, że się dowiedział. Tako ciekawo, tako zwiadowno historią. Nie doszedł, że do tego są w internecie, no ale dyskutował, że tutaj z tymi chłopami, którzy na kołach jeździli tutaj po wsi. Górny Śląsk naprawdę musi się czym poasić. Każda wieś, każdy dorf, każde miasto, każdy plac to jest bogatą historią i no potwierdza, jakie to były place i takie liberalne już, takie moderne, że w 1605 roku, słuchajcie, ponad 400 lat do zadku, w tamtych czasach to było nie do pomyślenia. Wolne hopy, wolne bauery i wolny kadłub, frei kadłub. Sumy w miejscowości siedliska, po niemiecku Siedlisk. No ale to nie do końca jest tak einfach z tym mianem, bo najprzód miejscowość była znana jako Pipa albo Siedlisk. Nie skorzej po niemiecku też frei Pipa, wolno Pipa, pra? Prawidłowe niemieckie miano to dzisiaj frei Pipa. No ale na tabuli nie wiadomo czemu je Siedlisk. Za nazistowskiego reskierunga w 1936 roku pomieniano niektóre miana, no i tak samo tutaj frei Pipa pomieniono na frei Heuser. Myślałem, że jak przyjada tutaj, to będę miał tu szajbnięte siedliska, frei Pipa nie ma tak. Czemu? Pytam miejscowych. Tutaj w siedliskach to się kiedyś mianowało frei Pipa, nie? Ja, ale to było frei Pipa nie całe, bo to były siedliska, to było tak jakby do przedzielu. Aha, bez to. Trafiliśmy autochtonów, którzy mieszkają tutaj w okolicy. Ja mam pytanie, bo tu jest taki mental niemiecki, większość mniejszości niemieckiej. Czujecie się bardziej Niemcami albo Ślązokami? Jak to tu jest? Ślązokami i Niemcami. Jedno i drugie. Bo niektórzy się tak deklarują właśnie pora procent też ino jako Ślązoki. Też tak tacy są. No nie, ale my się tu... Ale większość, że jako Śląski nie. Ja osobiście... I to jest na równi, ja? Ja, na równi. Jako Ślązok i jako Niemiec, nie? Rozumiem. A jak tu ta niemieckość czuć na co dzień? No teraz coraz mniej. Kiedyś jeszcze te stowarzyszenia działały, coś DFK. teraz... Ja DFK, teraz już ci starzy ludzie powymierali, młodzi się nie angażują, coraz mniej, coraz słabiej teraz. A po niemiecku Teraz... godocie w chałupach? No ostatnio nie.
No, Mało, właśnie. mało. Jak Besuch przyjedzie z Niemiec, to wtedy. Bo tu mocka familia w Niemcach mieszka, nie? Ja. Prawie każda rodzina ma kogoś w Niemcach, to jak się jaki Besuch trafi, nie, to przyjadą. I behaupty po tym, jak z Niemiec przyjadą, co już z dziećmi małymi, niektórzy nie umią wcale po polsku, nie, to się po tym po niemiecku. No ja. No ale po śląsku jeszcze tu słychać wszędzie, jak godocie. Ja. Choć już też powiem, że ci młodzi teraz coraz więcej gadają po polsku, ale zaś jest taka tendencja, że jak już po tym starsze, zaś ze starszymi ma kontakt, to zaś zaczyna po śląsku gadać, nie? Ja. Oby ta gotka śląsko nie zaginęła. No i o to się bijemy też tam na tej tajli industrialnej, no ale bijemy się do całkiego Śląska, bo już przypominamy, że tu w tych tajlach północnych, tak zwane śląsko-polskie, no to też jest śląski, to jest nawet może niekiedy bardziej ten śląski, nie? Taki, kaj tu czuć to wszystko. Z Pipy będę się z wami żegnał. Z tego krótkiego tajlika dziękuję wam, żeście byli tutaj ze mną. Zobaczcie, tu mamy zboże. Co to jest? To chyba jest pszenica, takie kłosy. Tu mamy słoma, pra? Richtig taki sielski klimat. Większy śląsk, nieindustrialny, bardziej jeszcze zielony, bardziej z niemieckim mentalem, co widzimy na każdym kroku. Dalej byda rajzował po Kreis Rosenberg, czyli po Krysie Wolewskim. Toż proszę was do następnych tajlików. Bycie ze mną, abonirujcie mnie, klepel, subskrybuj i dzwoneczek, bo co tydzień nowe tajliki o 6 na wieczór. Proszę też na Facebooka i Instagrama. Do Piersk.